wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin ikhwati iman, bapak-bapak sareng ibu-ibu sinareng nanoman sadayana. Alhamdulillah kalayan puja-puji sinareng syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wirahing dina wangkit anu kiwari dangat anu ayeuna urang masih keneh dipaparin jatah nafas anu dialas, jatah umur anu diukur tug dugi kadangat ayeuna. Tangtosna ieu janten modal anu tiasa nguntungkeun urang atanapi samulihna ieu teh tiasa janten modal pikeun ngarugalkeun urang sadayana. Bagi pargi sadayana sakumaha ibaratna dina perniagaan. Aya jalma anu pinter ngolah modal janten nguntungkeun, tapi oge aya jalma-jalma anu memang bakatna rugal pargi sadayana. Tah anu mawi kitu mudah-mudahan ieu modal urang sing mucekil hasilna, sing mundal hasilna. Dina kajian urang di dinten Kemis katilu khususna ba'da magrib urang cobian guar pedar dina wangkit kiwari anu patula patari sareng kautamian salat. Naha kedah dibahas lagi sadayana. Pargi sadayana sanes urang teu ngartos kana kautamianana. Tapi kulantaran tadi urang hoyong ngolah ieu modal teh dikelola sasae-saena khususna dina bab salat, urang cobian pargi sadayana cikan kumaha sangkan salat urang teh betul-betul hasilna berlipat ganda dari apa yang kita berdayakan, dari apa yang kita upayakan, dari apa yang kita ikhtiarkan. Salat ku awak urang, tapi hasilna bisa mucekil, bisa mundel, bisa hade pargi sadayana. Tak urang bahas pargi sadayana. Sanes kautamian salatna model kumaha, tapi salat nu kumaha nu pinuh ku kautamian teh pargi sadayana. Yuk urang tinggal pargi sadayana. Kahiji urang nincak dina kewajiban salat gelaanan pargi sadayana. Dina surat An-Nisa surat ka-4 ayat 103 dawuh Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Fa idza ma'nantum fa aqimus sholata. Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Dawuh Allah, fa idza qadaytumus sholata lamun ceuk aranjeun parantos ngalaksanakeun kalayan sampurna eta salat. Ieu ayat patula patali sareng salat khauf pargi sadayana. Upami eta salat teh parantos direngsekeun, fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Pak aranjeun teh geura nyebat jenengan Allah, geura eling ka Allah dina saat aranjeun ngadeg, dina saat aranjeun calik, dina saat aranjeun nyangkere. Imam Ibnu Katsir dina tafsirna ngauningakeun, kunaon ba'da salat, khususna salat khauf, urang kedah zikir. Nalika ngadeg, nalika calik, nalika nyangkere. Sabab saur Imam Ibnu Katsir ini adalah bentuk in'am, bentuk pemberian nikmat dan karunia yang begitu besar. Dalam kondisi perang, kewajiban salat itu datang, tapi bentuknya tidak senormal biasanya. Dan juga ketika dalam perjalanan, bentuk sholat tidak seperti biasanya. Diberi rukhsah, yaitu kalau sholat yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat, 2 sholat bisa disatukan, yang disebut dengan jamak dan qashar. Dalam perang pun sama seperti itu. Bentuk sholatnya tidak seperti sholat biasa. Itu adalah bentuk in'am, pemberian nikmat. Maka setelah sholat, kamu harus rajin lebih banyak untuk menyebut nama Allah dalam keadaan berdiri,
dalam keadaan duduk atau dalam keadaan berbaring. Ketika perang itu sudah tidak ada lagi, tidak selamanya perang, maka faqimus sholata, maka dirikanlah sholat itu sebaik mungkin sebagaimana dalam kondisi normal. Kenapa? Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauqutan. Karena sesungguhnya sholat itu bagi orang-orang yang beriman adalah sebuah kitab, sebuah kewajiban, sebuah ketentuan mauqutan yang waktunya sudah ditentukan. 5 kali sehari semalam. Anu cek ardean mandomah ieu teh eueuh cenah. Salat teh ukur 3. Nanti Pak dalam kajian fitnah akhir zaman disebutkan ada sebuah hadis yang mengatakan bahwa nanti di hari akhir zaman itu akan ada orang yang menyebutkan bahwa salat itu cuma 3. Meureunnan ayeuna Pak sakedeung deui kiamat pergi sadayana. Siap-siap we. Jadi iwati man sadayana, pondasi awalna tentang keutamaan salat itu wajib. Yang mana? Yang 5 waktu. Dari mana keterangannya? Di hadis yang kedua. Coba iwati man semuanya. Di Sahih Al-Bukhari juz 6 halaman 453. Antol Hatab bin Ubaidillah. Hadis ini diterima melalui sahabat Thalhah bin Ubaidillah. Ana Arabian saesuna aya hiji orang Arab gunung jaa ira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna sumping ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ira rasi bari ambutna acak-acakan. Jadi Pak, jangan dikira kalau perjalanan padang pasir seperti perjalanan kita Bandung Garut, Pak. Perjalanan padang pasir itu pasti menghadapi badai pasir, pasti menghadapi angin dan sebagainya. Sehingga tiba di suatu tempat bisa jadi acak-acakan. Pada peristiwa malaikat Jibril mengajari Rasulullah, justru sebaliknya, orangnya tidak dikenal, bajunya sangat putih, rambutnya sangat hitam, tidak terlihat sebagai orang yang berpergian, tapi orang tidak pada kenal. Nah itu malaikat. Iya mah acak-acakan. Lalu dia bertanya, ya Rasulullah, akhbirni madza faradallahu alayya minas sholati. Ya Allah tolong Kak, ya Allah ya Rasulullah tolong beritahu aku apa yang wajib yang Allah wajibkan bagiku dari salat. Kata Rasulullah, as-salawatul khamsu. Salat yang 5 waktu. Jadi kulantaran salat 5 waktu tegas diwajibkeun, disebutna fardu ain, ibadahna kalabat ibadah badaniyah, hartosna wajib dilaksanakeun ku sakur-sakur jalma. Bade nu anom, bade nu sepuh, bade pamaget, bade istri, wajib sadayana rek nu gering kecuali anu maot mah teh wajib salat pergi sadayana. Nu muslim nu mukmin wajib pergi sadayana. Tah anu 5 waktu 2 eta fardu ain pergi sadayana. Kadua salat teh ibadah badaniyah teu tiasa diwakilkeun. Kedah dilaksanakeun ku nyalira. Harus kedah jinisna mencek bahasa Sunda mah. Kedah yang bersangkutanana tidak bisa diwakilkan. Tiasa teh kieu. Aduh keur cara rape ieu teh Bapak teh sok sujud ku mitoha. Itidal ku minantu pergi sadayana nya. Kitu nya itidal ku nu panengah. Atahiyat ku minantu. Tiasa teh? Teu tiasa pergi sadayana. Kedah anjeunna walaupun dia dalam keadaan sakit. Nah, dasarnya pada pokoknya jika hal yang wajib itu sudah dilaksanakan, maka kewajibannya sudah lepas. Bapak namanya tos ngalaksanakeun salat maghrib atos we kewajiban teh sakitu. Engke aya maghrib deui, namanya sumping deui urang ngalaksanakeun iwati man sadayana. Teu aya kautamian, teu acan ditambahan tah ku Rasulullah teh kautamian pokona mah wajib laksanakeun tos kalaksanakeun sah pargi sadayana. Jadi sekalipun itu dilaksanakan satu orang sendirian, sekalipun itu dilaksanakan di pasar, sekalipun itu dilaksanakan di rumah, sekalipun itu dilaksanakan di kamar, sekalipun itu dilaksanakan di pinggir jalan, sekalipun itu dilaksanakan di padang rumput, itu sah ketika sudah dilaksanakan. Nah, karena kita kan tidak hanya orang yang sekedar melaksanakan sholat,
Maka Rasulullah kemudian menambahkan bumbunya. Apa keutamaan dalam sholat? Ada sisi-sisi yang menjadikan sholat itu lebih utama. Tinimbang hanya sekedar dilaksanakan. Hiji, keutamaan dari segi tempat. Kedua, keutamaan dari segi waktu. Ketiga, keutamaan dari segi naon? Jumlah. Dan nanti keutamaan mengangkat imam. Itu ikhwat iman semuanya. Yuk orang tinggal hiji-hiji. Dan maghrib masa kedapnya. Yuk orang tinggal. Kahiji. Jadi pahami dulu ya. Pahami dulu Pak. Jadi sholat teh lamun tos sampurna rukun jeung syaratna dilaksanakeun ku nyalira eta teh sah. Tos sampurna rukun jeung syaratna dilaksanakeun ku nyalira sah. Di bumi sah. Di pasar sah. Pada sisi jalan siga di Mekah sah wae. Nah, kita belajar sekarang bahwa ketika yang sah itu kita tambahi ya dengan keutamaan-keutamaan, maka sholat itu menjadi jauh lebih utama, lebih besar pahalanya, lebih besar naon asarnya. Ya orang tinggal bagi sadayana. Kahiji tina segi tempat. Di nomor 3 di Sunan Abu Daud juz 3 halaman 233 di kitab sholat An Zaid ibni Sabitin. Hadis ini diterima melalui sahabat Zaid ibnu Sabit. Saha Zaid bin Sabit teh? Saha Zaid bin Sabit teh? Manya aya dina kendi apal ari Zaid bin Sabit teh apal. Saha sok? TKC jadi muslimah ya mah. Zaid bin Sabit teh salah satu kutab juru tulis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau lah yang diperintahkan oleh Rasulullah untuk belajar bahasa Ibrani. Eta ihwat iman sadayana. Anna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, kata Zaid bin Sabit, kata Rasulullah, salatul mar'i fi baitihi afdalu min salatihi fi masjidi hada. Salatnya seseorang di rumahnya itu jauh lebih utama ketimbang salatnya di masjidku ini, di Masjid Nabawi. Kata Rasulullah, piraku Rasulullah nyarios kitu. Pancan tamat hadisna. Ya, ieu mah lain si sakurnya anu ngawur teh pargi sadayana. Illal maktubata, kecuali sholat yang diwajibkan nu 5 tadi teh. Jadi sholat yang 5 waktu itu dilihat dari segi tempat lebih utama dilaksanakan di mana? Di masjid buat laki-laki. Selain di masjid lebih utama selain yang wajib lebih diutamakan sholat di rumah. Makanya dalam hadis mengenai sholat rawatib, Rasulullah itu ketika beres sholat wajib beliau langsung pulang. Sholat sunatnya di rumah. Tapi apakah teu sah lamun dilaksanakeun di masjid? Sah teu sholat sunat dilaksanakeun di masjid rawatib? Sah. Sah iwati man sadayana. Cuman lebih utama di rumah. Nah, nanti dalam penjelasan hadis ini Imam An-Nawawi menjelaskan bahwa ada beberapa sholat sunat yang justru lebih utama dilakukan di luar rumah. Contoh, hari sadayana tahiyatul masjid tiasa di bumi moal tiasa disebat tahiyatul masjid pasti di masjid. Hari sadayana sholat Id tiasa di rumah bisa ya, dalam kondisi pandemi bisa ya, kemarin iman semuanya. Nanti ada asar dari Anas bin Malik gitu. Bisa, tapi lebih utama di lapang. Di masjid biasa sholat Id biasa ketika dalam kondisi hujan. Tapi ketika kondisi kering, kemarau gitu, lebih utama di luar. Istisqa di mana? Di lapangan. Minta hujan tapi di jero pergi sadayana gitu kan. Seperti kejadian di Turki ya, gitu. Ada orang istisqa langsung kehujanan. Salat kusuf.
di masjid. Pan Rasulullah teh langsungnya fafza'u ila masjid gitu. Nah, tapi sholat wajib itu lebih utama bagi laki di masjid. Sholat sunat di rumah. Jadi lamun aya misalkan di antara urang geus beres sholat tehnya geus beres wiridan langsung balik ke imah tong suudon meureunna sholatna sholat rawatibna di rumah. Kenapa? Karena ada yang disebut dengan zayyinu buyutakum. Hiasi rumah kamu dengan sholat. Jangan seperti kuburan iwati man sadayana. Eta kahijinya. Kita sekarang sedang belajar tentang keutamaan. Sholat mah sah wae dilaksanakeun di mana. Tapi lebih utama bagi laki-laki di masjid. Illal maktubata. Kedua, buat perempuan mati balik. Buat perempuan mah di Musnad Ahmad iwati man semuanya. An Ummi Salamata diterima dari Ummu Salamah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Alhamdulillah teh hadisna teh pararonoknya gitu. Jadi gampang diapalkeun. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairus sholatin nisa'i" sebaik-baiknya sholat perempuan itu fi qa'ri di dalam buyutihinna rumahnya. Nah lamun aya istri ayeuna sholat di masjid jadi teu sah sholatna. Sah wae. Sholat mah di mana wae ge sah iwatu iman samanya kecuali yang tempat-tempat yang dilarang iwatu iman. Cuman bagi perempuan lebih afdol, lebih sempurna, lebih utama, lebih baik itu di rumah. Karena ketika wanita ke masjid banyak sekali yang namanya fitnah. Makanya Rasulullah mengatakan idasta'danakum nisa'ukum. Jikalau perempuan kamu minta izin untuk sholat di masjid, tong dicare. Tidak boleh dilarang. Tentu ada beberapa hal. Satu, tidak boleh pakai wangi-wangian. Di zaman Rasulullah pintu untuk perempuan sama laki-laki diatur kan ikhwatiman semuanya. Laki-laki tidak boleh dulu bangkit sebelum perempuan beres gitu kan. Terus biasanya jangan pakai pakaian yang mencolok. Makanya dalam beberapa hadis dilarang seperti pakaian yang warna-warni, ketat dan sebagainya juga tidak boleh. Warna-warni itu dilarang karena memang menimbulkan fitnahnya gitu. Itu ikhwatiman semuanya. Tapi pada dasarnya yang lebih utama bagi perempuan itu sholat di rumah. Jadi lamun aya lalaki sholat di imah sahnya sah wae sholat mah gitu. Ngan bukan laki-laki yang utama gitu ikhwatiman semuanya. Kalau sholat sunat boleh di rumah silakan. Nah ikhwatiman semuanya ya. Dari nya oge di masjid ikhwatiman semuanya khairu sufufir rijali awaluhuna. Sebaik-baiknya saf laki-laki itu ada di paling awal, paling depan. Yang paling buruknya adalah di belakang. Sedangkan bagi perempuan yang lebih jauh dari laki-laki. Makanya kita kasih batas hijab ikhwatiman semuanya. Jadi di masjid ge aya nu pang utamana. Tapi anggar ari ka masjid teh Pak pang patukang-tukang. Papayun-payun, mangga ti payun. Lanjutkan. Itu ya tentang tempat. Ada lagi hadis ya di Sahih Al-Bukhari yang mengatakan begini. An Abi Hurairah diterima dari Abu Hurairah qol radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatun fi masjidi hadza khairun min alfi salatin fi ma siwahu." Satu salat di masjidku ini di Masjid Nabawi itu lebih baik ketimbang salat di masjid yang lain. Lebihnya bagaimana? Min alfi salatin. 1000 kali salat. Tuh Pak, sakali sholat di Masjid Nabawi teh geus ngalehkeun 1000 kali sholat di Masjid Al-Jihad. Entak tong aneh lamun geus ka Makkah tara ka Al-Jihad. Da geus aya stokna 1000. Illal Masjidil Haram kecuali Masjidil Haram karena Masjidil Haram itu 100.000 kali lipatna. Iman semua. Bayangkeun ya, sakali Masjid Nabawi, atau 1000 kali. Sakali di Masjid Haram 100.000 kali. Nah, wah hebat. Makanya tidak salah kalau orang-orang lebih banyak yang rindu untuk pergi lagi ke Mekah, pergi lagi ke
Kemudian darasap atuh pa di ditu mah usum salat teh bring ka masjid kabehanana. Warung tutup, toko tutup, sadayana ngabring ka masjid pargi sadayana. Aduh, ini resep pargi sadayana. Salat Jumat ge teu bisa indit 11:30, adzan jam 11:30 leuwih 5. Apa enak kan 12.36? 11.36 pargi sadayana. Moal bisa di ditu mah. Sim kuring oge Jumatan di kota di Masjidil Haram jam 10 pargi sadayana. Geus teu kabagean di basement. Jeung padudi paling mana? Oh, geus diarah-arahkeun ku askar teh pargi sadayana geus tutup pargi sadayana. Tos pinuh jam 10 teh. Urang mah 11:30 teh masih keneh udud heula pargi sadayana. Kala sebatang heula pargi sadayana. Makanya beda berkahnya, ya. Jadi dari segi tempat, salat di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi itu jauh lebih utama ketimbang di masjid-masjid yang lainnya, ihwati man semuanya. Kedua, dari segi waktu, orang ringkas-ringkas ya, ihwati man semuanya. Dari segi waktu coba. Di Sahih Al-Bukhari, masih di Sahih Al-Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha, diterima dari Aisyah, mudah-mudahan Allah meridai kepadanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli subha bi golasin. Sesungguhnya Rasulullah SAW itu keadaan beliau sholat subuh itu bigolasin ketika masih gelap. Jadi di awal waktu sekali. Pargi sadayana. Di awal waktu fayan soribna nisaul mu'minina la yu'rafna minal golasi. Sampai-sampai ketika istri-istri orang mukmin selesai sholat mereka pulang ke rumah nate teu katingali da poe keneh harta komo harita macan usum lampu, can usum cempor, can usum siga ayeuna nya masih gelap. Jadi waktu utama untuk sholat subuh itu ketika masih gelap, lain subrang. Subuh kabeurang. Komo ayeuna bulan November mah nya sholat subuh teh jam 4:01 adzan teh ihwati man semuanya. Kan masih gelap itu dari segi waktu yang paling utama. Nah teu sah lamun sholat subuh setengah genep. Kabeurangan. Sah wae. Kakarage sarokat geus meletek panon poe sah wae. Latos kalaksanakeun dina waktosna ngan teu aya kautamian. Teu kabagean kautamaanana. Mantap di nomor 7. An Ummi Farwata, diterima dari Ummu Farwata, qalat dia berkata, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ditanya ayul a'mali afdalu. Kalau kita mau tahu amal yang seperti apa yang paling utama, kita mau kejar nih amal yang paling utama yang seperti apa, bukan haji, bukan apa. As-sholatu fi awali waqtiha. Salat di awal waktu. Tong adan teh geus siap. Gitu barge sadayana. Ulah ieu mah salat duhur 2:30 leuwih saparapat. Barge sadayana ya. Salat asar jam 5 leuwih 45. Atuh teh 5 menit deui ka magrib barge sadayana nya. Tuh tingali 5 hiji. Nya barge sadayana yang paling awal. Jadi salat subuh pang awalna masih kene poek barge sadayana itu yang paling utama. Jadi kalau kita betul-betul mau mengejar keutamaan sholat gitu ya, keutamaan dalam sholat, sok kejar dari segi tempat mana ya, masjid ihwati man semuanya. Kemana pun kita cari masjid gitu. Kalau mau di Makkah di Madinah mah gampang milari masjid teh pergi. Aya Masjid Bilal, aya Masjid Umar, aya Masjid Abu Bakar gitu kan. Jadi dia Masjid Budiman aya Masjid Budiman. Acan kana ke di Nagrog pergi sadayana. Rest areanya. Tapi khusus untuk Isya, salat Isya tidak di awal justru utamanya. Salat Isya itu utamanya diakhirkan. Disebutnya dalam kajian fikih itu atamah. Atamah itu artinya diundur. Diundur ihwati mas. Nomor 8 hadisnya ihwati mas. An Aisyah, diterima dari Aisyah, qalat dia berkata, "Ataman Nabi sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin." Satu malam Rasulullah pernah mengundurkan salat Isya hatta dhahaba amatul laili, sampai kebanyakan malam itu hilang, sudah berlalu sekian banyak. Dalam kajian fikih itu nisful lail al-awwal, setengah malam pertama ihwati iman semuanya. Wa hatta nama ahlul masjid, sampai ahli masjid itu tertidur. Barulah Rasulullah keluar dari rumahnya, fasholla, maka Rasulullah sholat, faqala, selesai sholat beliau berkata, innahu lawaqtuha.
Kalau kalian mau tahu, inilah waktu yang paling utama untuk sholat isya. Laula an asyukko ala mati. Kalaulah tidak akan menyusahkan kepada umatku. Lamun teu tunduh, lamun teu capek mapek tah jalan sakieu ngupang utamana sholat isya teh. Keur malam sepi sok gitu pergi sadayana. Eta nupang utamana. Urang mah tong boro-boro isya diakhirkeun, isya jam 7 ge teu balik deui ka masjid pergi sadayana. Geus haroreamnya. Mantap pengajian di ka maghribkeun. Da geus isya mah geus hoream deui ka masjid pergi sadayana. Zaman Rasulullah mah teu diakhirkeun. Dugi ka tingali para sahabat teh kulamna di ngantosan di masjid. Tah eta nu pang utamana. Mun bade Bapak ayeuna gitu sok akhirkeun. Sampai mana? Sampai batas salat isya. Itu ihwat iman semuanya. Sampai batas salat isya. Kartosnya jadi salat akan lebih utama dilihat dari segi tempat. Masjid buat laki-laki, perempuan di rumah. Terus di Masjidil Nabawi atau di Masjidil Haram. Dari segi waktu, salat akan lebih utama kalau salat subuh masih gelap. Kalau salat yang lain di awal waktu, kalau salat isya diakhirkan. Nah sekarang iwatiman semuanya, keutamaan salat itu dilihat dari segi jumlah. Ari salat nyali teu sah gitu? Sah Pak. Bapak salat sendirian juga sah. Cuman kabageana ngan sakitu-kituna. Kalau kita mau lebih utama, tambah jumlahnya. Makanya ketika Rasulullah lihat ada sahabat, salah satu sahabat nu kasiangan salat, Rasulullah teh ala rajulun yatasaddaqu ala hada fayusalli ma'ahu. Ayat teh hiji jalma anu kersa sedekah ngiringan ye ngarencangan ieu jalma sangkan kabagean pahala salat berjamaah. Keur anjeunna janten sunat, keur ieu ngerjakeun wajib, ihwatiman sadayana. Karena dua lebih baik ketimbang satu. Yuk tinggal hadisna. Di Sahih Al-Bukhari masih. Kata Abu Soleh, Sami itu Abu Hurairah. Saya pernah mendengar Abu Hurairah. Gitu ya. Yaqulu beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul rajuli fil jamaati, salatnya seseorang dengan berjamaah, berkumpul, itu do'afu akan dilipat gandakan ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi, daripada salatnya sendirian di rumahnya atau di pasar. Berapa ditambahnya dilipat gandakannya? Khamsan wa isrina difan. Berapa khamsan wa isrina? 25 kali lipatnya. Nah, habat tiasa kitu coba tingali cenah wa dzalika annahu idza tawaddu'a fa ahsanal wudu'a, sabab dia sudah wudu, membagus-baguskan wudunya, summa kharaja ilal masjidi, lalu dia keluar ke masjid, la yukhrijuhu ila sholata, dia pergi ke masjidnya bukan punya niat apa-apa, tapi khusus buat sholat. Maka kata Rasulullah, lam yakhtu khotwatan illa rufi'at lahu biha darajatun wa khutta anhu khati'atun, kecuali satu langkahnya akan menjadi derajat, mengangkat derajat, dan satu langkahnya akan menjadi penghapus dosa. Masjid Al-Jihad teh di dieu. Ai panandang teh bumi palih wetan. Dan angkat ka masjid. Tapi lebahan palih dinya aya naon? Aya nu ngalareskeun jalan, atuh muter panandang teh ka ditu jalanna. Ka mana? Ka Sasak. Pas kadiran ka Sasak pergi sadayana, aya nu hajat, muter deui pergi sadayana ka dieu. Terus kari-kari ka dina teras sampai ka Gang Bapak Tata. Tah lengkah panandang ti bumi nguriling nu kuduna lempang ayeuna nguriling pergi sadayana, salengkah jadi angkat derajat, salengkah janten menghapus dosa. Jadi engke deui lamun rek ka masjid mending nguriling. Ya, pergi sadayana. Urang mah tibaliknya imah teh kadang-kadang gigireun masjid teh pantoan we ka masjid karena gampang ngalengkah cenah pergi sadayana. Tapi anggar we kaberangan pergi sadayana. Ya, janten ihwati iman sadayana dilihat dari segi jumlah, salat itu lebih utama kalau bareng-barengan. Tidak sendirian. Itu pergi sadayana. Aya nu janten imam, aya nu janten makmum pergi sadayana. Kan lebih utama gitu. Eta ihwati man sadayana. Jangan sampai kita naon pergi sadayana nu salat manehna, nu adan manehna, nu qomat manehna, nu imam manehna.
Itu artinya iwatiman sadayana. Jadi mengenai hadis ini Imam Ibnu Hajar merinci dalam Fathul Barinya. Mengapa bisa jadi 25 kali lipatnya 25 derajat? Pak, bedanya Pak 25 derajat besar tuh sih. Ageng tuh. Bapak pernah belajar tentang busur derajat di sekolah kan? Cik Pak. Oh deh. Iya maaf. Sadayana. Perbedaan 1 derajat itu bisa menjadi besar kalau kesananya. Sim kuring kawetan mapa, sareng Budi mapa kawetan tapi beda 1 derajat. Bakal sami wan dugina. Moal 1 derajat ka ditu jeung 1 derajat ka dieu benten. Ini perbedaannya adalah 25 derajat. Jadi orang-orang yang sholat di berjamaah apalagi di masjid, dia lebih besar derajatnya, lebih besar diampuni dosanya. Nah, itu orang-orang yang mengejar keutamaan sholat. Bisa dimengerti ya? Bisa dimengerti. Jadi lamun nepi ka ayeuna orang tidak pernah tertarik untuk sholat berjamaah apalagi di masjid, wah lebih banyak keutamaan yang kita dapatkan. Nah, itu iwatiman semuanya ya. Di nomor 10 iwatiman lebih ringkas lagi kata Rasulullah. An Abdullah bin Umar terima dari Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sholatul jamaati, salat berjamaah itu dulu mengungguli, melebihi sholatul fardhi, salat sendirian bisab'in wa ishrina darajatan dengan keunggulan 27 derajat." Mana nularas 25 27? Bisa 25, bisa 27. Tergantung apa? Ya tergantung banyak hal. Tadi saja dari langkah itu lebih banyak derajatnya. Makanya dengan ada sahabat yang berharap kepada Rasulullah, ya Rasulullah saya berharap rumah saya lebih dekat dengan masjid. Entong kata Rasulullah, jangan. Justru lebih jauh dari masjid itu jauh lebih banyak pahalanya. Itu iwatiman semuanya. Karena lebih banyak perjuangannya. Itu ya. Itu. Tapi aneh nanya ari di Makkah jeung di Madinah mah ka masjid teh nika di udahnya jauh-jauh oge. Jam 3 subuh ka masjid pargi sadayana. Aduh, ngingkingnya angge kupluk angge syal pargi sadayana. Di masjid di Bandung mah teu pargi sadayana. Kewe nungguan adan pargi sadayana. Ya, itu. Jadi keutamaan dari segi jumlah. Selanjutnya, sholat akan lebih utama bila disebut berjamaah teh harus ada imam. Nah, ada disebut berjamaah ngajejer opatan, tapi teh aya imamna berjamaah sanes. Anu disebut berjamaah mah aya makmum aya imam. Nah, iwatiman semuanya, kata Rasulullah, salat kamu akan lebih utama kalau kamu mengangkat imam. Tidak boleh kita salat sendirian tanpa imam. Berjamaah pun harus dengan imam. Maka coba ikhwatiman semuanya. Di nomor 11. Langsungnya. Fa idza hadaratis sholatu, maka apabila waktu sholat telah datang, falyu'adzin lakum. Adzanlah seseorang di antara kalian, wal ya'ummakum, dan jadikanlah imam di antara kalian itu akbarukum, orang yang paling tua, orang yang paling besar, kata Rasulullah. Jadi ada beberapa kriteria Rasulullah untuk menjadikan seseorang itu imam. 1, aqra'ukum li kitabillah. Orang yang paling hafal, paling bisa baca Al-Qur'an. Ulah nu teu apal. Di hiji lembur, di hiji kampung, aya preman mudik pergi sadayana. Hari teh salat subuh. Hari salat subuh teh imam anu biasa teh keur teu damang. Pas sorong-sorong we Pak, padorong-dorong jika diurang siga kitu pergi sadayana mun eueuh imam teh nya sok atuh kapayun pergi sadayana. Eueuh nu wanieun ka hareup teh pergi sadayana. Ieu preman pergi sadayana, piraku eueuh nu wani aing ge wani cenah. Dar manehna teh ka hareup sok ku abdi cenah pergi sadayana. Ngimaman eta preman teh pergi sadayana. Nganu apal surat teh ukul kulhu manehna teh pergi sadayana. Rakaat pertama mah lancarnya. Qul huwallahu ahad Allahu somad pergi sadayana. Geus rakaat kadua geus beres amin manehna teh ngajanteng nepi ka 10
menitna. Eta makmum geus naon geus kesel geus trek eta nu ngaranna makmum pargi sadayana. Geus 10 menit eta imam malik ka tukang. Wios kulhu deui cek imam teh pargi sadayana. Baka tinggu kesel eta makmum ngajawab, "Wios pargi sadayana ngaran beres." Atuh batal kabehnya pargi sadayana. Jadi nu ngaimaman teh kudu nu apal Quran. Ulah ieu mah kulhu deui tapi ka ngajanteng, "Wios kulhu deui." Kabayang mah di ajihan siga kitu. Aya Imam Malik deui, "Wios kulhu deui." Cik pananang teh, "Buru geus wios." 10 menit atuh bayangkeun ngajanteng pargi sadayana nya. Tadi dieu mah jadikanlah imam itu orang yang paling tua di antara kalian. Jadi Pak, mengangkat imam bagi orang yang berjamaah itu lebih utama. Kalau kita mau berjamaah. Apakah untuk yang ikutan dari awal saja mengangkat imam itu afdoliyahnya? Tidak saja untuk yang ikutan dari awal. Kakari ya nya, ayo orang sholat berjamaah, sok angkat imam. Bahkan untuk orang yang masbuk pun dia lebih utama untuk mengangkat imam. Maka Dewan Hizbah PP Persis mengistinbat hukum bahwa mengangkat imam bagi orang yang masbuk itu lebih utama. Karena yang masbuk itu kan dalam status masih berjamaah. Sedangkan dalam berjamaah lebih utama untuk mengangkat imam. Kalaupun misalkan orang yang masbuk itu menyelesaikan sholat sendiri-sendiri, sah tidak? Sah saja karena dia tinggal menyelesaikan. Tapi kalau dia mengangkat imam kembali, maka itu jauh lebih utama. Artinya berjamaah dia dilanjutkan. Sedangkan siapa yang mau jadi imam yang habis rakaatnya tinggal 1, tinggal 2, tinggal 4, itu bebas, silahkan. Ya berarti maksudnya. Ya sama itu pahalanya gitu. Sekalipun tidak menyelesaikan sendiri-sendiri sama seperti itu. Cuman al-aslu baqa'u makana ala makana dalam usul fikih. Pada asalnya sesuatu itu tetap sebagaimana sebelumnya. Ketika dia masbuk, dia kan orang yang berjamaah. Maka dalam posisi masih berjamaah, lebih utama dia mengangkat imam kembali. Dikatakan misalkan sendiri-sendiri pun tetap sah. Gitu ikhwatinan semuanya. Coba lihat Pak. Istinbat hukum seperti itu juga dikuatkan oleh hadis di Sahih Muslim. Coba Pak ya. An Urwata ibn al-Mughirah ibn Syu'bah. Dari Urwah bin al-Mughirah bin Syu'bah. An abihi dari ayahnya. Qala takhallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa takhallaftu. Aku pernah ketinggalan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa raqiba wa raqibtu fantahayna ilal qaumi. Kemudian kami menaiki kendaraan sampai kami berhenti kepada suatu kaum. Wa qad qamu fi sholati yusalli bihim Abdurrahman ibnu Aufin. Sedangkan kaum tersebut telah sholat dan mereka sudah menyelesaikan satu rakaat. Ketika Abdurrahman bin Auf merasakan ada Rasulullah, dia berniat untuk mundur. Tapi kata Rasulullah, tetap di tempatmu. Maka Abdurrahman bin Auf mengimami Rasulullah dan Al-Mughirah bin Syu'bah yang dalam keadaan masbuk. Maka ketika mereka salam, Rasulullah berdiri. Qoman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qumtu, dan aku pun berdiri. Aku dan Rasulullah sama-sama berdiri. Faroka'na, maka kami bersama-sama. Lihat domirnya ya. Qoman nabiyyu huwa. Ya, ada fa'ilnya. Qumtu huwa. Jadi Al-Mughirah menggambarkan ketika Rasulullah berdiri, saya pun berdiri. Tapi ketika menyelesaikan rakaat, faroka'na, kami sama-sama menyelesaikan rakaat allati sabaqatna, yang menyusul kami, yang kami ketinggalan. Jadi Pak, mengangkat imam bagi orang yang masbuk itu jauh lebih utama ketimbang orang masbuk menyelesaikan sholatnya sendiri-sendiri. Tah siga kitu masalah keutamaan sholat teh. Mudah-mudahan sederhana kahartosna. Ya. Jadi Pak, dilaksanakan sendiri sholat masa, dilaksanakan di rumah sholat masa.
Dilaksanakan di pasar, sholat mah sah. Tapi kalau kita mau betul-betul mendapatkan keutamaan yang lebih dari sholat, maka upayakan. Satu, dari segi tempat, cari tempat yang paling utama. Di mana buat laki-laki? Di masjid. Di masjidnya di sebelah mana? Di depan. Itu. Dari segi waktu, ikhwatiman semuanya, kapan? Awal waktu. Lagi sadayana. Khusus buat isya, akhir waktu. Dari segi jumlah berapa? Lebih banyak. Makanya dalam hadis, beberapa hadis Pak yang mengatakan 2 orang lebih baik dari 1, 3 orang lebih baik dari 2, 4 orang lebih baik dari 3, lebih banyak orang berjamaah lebih baik ikhwatiman semuanya. Dan ketika berjamaah jauh lebih utama karena memang harus pakai imam ikhwatiman semuanya. Nah, ketentuan untuk mengangkat imam itu tidak hanya afdoliyahnya bagi orang yang mengikuti dari awal sholat. Ketika mereka masbuk pun lebih utama untuk mengangkat imam sebagai berjamaah. Jadi diteraskan di jamaah nak berjamaah nah. Apakah dia lepas dari statusnya berjamaah? Tidak, tapi diteraskan deui ta imaman teh, keimamannya teh diteruskeun. Tah. Oh iya. Ada hadis yang mengatakan bahwa orang yang masih dapat ruku dia dapat 1 rakaat. Tetapi yang saya tahu hadis itu statusnya dhaif. Ya, jadi tidak bisa dijadikan hujjah. Terus ada hadis yang mengatakan la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitabi. Tidak disebut sholat, tidak mendapatkan sholat orang yang tidak membaca Fatihatul Kitab. Maka guru-guru kita kemudian mengistinbat ikhwatiman semua. Yang disebut rakaat itu dari semenjak mengangkat tangan sampai sujud yang kedua bangkit lagi, nah itu 1 rakaat. Itu. Batasan rakaatnya di mana? Kalau dia dapat Al-Fatihah. Sekalipun Bapak misalkan sekarang datang ke sholat berjamaah, sudah berdiri di sini, tapi bismillah kakantun. Gitu kan? Kan belum masuk prosesi sholat, can takbir acan gitu. Kakuping maka kuping kan tidak, belum prosesi, maka itu belum dihitung 1 rakaat. Orang yang mendapat rakaat ketika ruku, mohon maaf hadisnya dhaif, tidak bisa dijadikan hujjah. Gitu ikhwatiman semuanya. Itu yang saya pahami. Ya, ada lagi? Cekap. Jadi kesimpulannya gitu ya. Sholat itu secara sederhana sah dilaksanakan. Tapi kalau kita mau lebih utama, maka dari segi tempat perhatikan, dari segi waktu perhatikan di mana, kapan, dan dari segi jumlah perhatikan jumlahnya agar dapat pahala yang lebih utama. Sebentar lagi dan segitu yang bisa saya sampaikan untuk kesempatan kali ini, mudah-mudahan bermanfaat. Robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Robbana